Sudah belum? Sudah. Mano dio? Iyo. Telu be, aku tahu kelemahan dio ini nah, ulet bulu. Kau tengok eh.